Iti panagtultuloy kakabsat nga adalen tayo iti sauna po Diyos. Iti episode nga ususaran tayo nga paset dahil umununa nga inrugi tayo. Keys for happy and healthy lifestyle. Dahil barong episode kat adadalen tayo kakabsat dahil tinagan ni Apo Diyos nga isuna kat mapagtalkan. Kita datayo itinagan na JEHOVAH ROHI. Daytoy iti maikapat kakabsat ken maudi nga paset daytoy nagan ni Apo Jesus, ni Apo Diyos nga JEHOVAH ROHI. No ampay nga ibagak nga ni Apo Jesus isunan ni JEHOVAH ROHI. Gapu kakabsat ti ijay baro atulag. Particularly in John chapter 10, inbagana ni Apo Jesus, I am the good shepherd. Kitagtultuloy kakabsat nga adalin tayo, kitpacheck nga dahil panagadal tayo iti naglabas ng episodes. Nang ted kada tayo iti maysa nga kinapudno, nga dahil Diyos nga pagserserbian tayo. Daytoy Diyos nga agay-ayat kada tayo. Ket kayat na nga maddaan iti personal one-on-one relationship kanyam kabsat. Kanyak. Tapno, dayjay a relationship ket mananam tayo. Dayjay ayat iti Diyos nga agpaay kada tayo. Sakbay ti amin dawati kabsat nga agkararag tayo. Agyaman kami, Ama. Dahito gundaway ng ented mo kada kami. Tapno agkakadwa kay mamanen. Dahito'y napilim nga oras. Tapno adalen mi itinapateg nga saom. Ket manipod itinapateg nga saom o Diyos from your holy word, the Holy Bible. Adalen mi iti maysa nga napateg anagan. JEHOVAH ROHI. Tulungan na kami, idalan na kami, babanti Santong Espiritu. Dahito itidawatin mi tinagan na po Mesos. Amen. Kenamen. Ni JEHOVAH ROHI kakabsat. Ket kayat na nga itid ken ka akas karnero na umuna a healthy life. Laglagipin tayo nga ni Jehovah insagana na dagiti kasapulam tapno kaskarnero na maadan ka itinasalon at apanagbiag. Kunana ni Ari David, the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. Namuan tayo kabsat, nga adda dagiti mulmula, vegetations, nga saan ang nasaya at makasabidong kadayjay a karnero. Taramiden dayjay nga pastor. Apan nadalusan, ijay pagpastoran na. Tapno intun no ipanan dagiti pangen his flock. Awanton iti dagiti nga mangited kadakwaday iti sakit nang nangruna ken ni patay. Kasyemet iti panagbiag tayo kabsat. Adda dagiti inbalakad ni Apo Diyos kada tayo nga mabalin tay nga kanen. Adamit dayjay inbalakad na kada tayo nga digitoy ket saan nyo amabalin akanen. The best is still the Edenic food. Vegetations, vegetables, bukbukel. Dagitoy kakabsat dayjay nususar tayo nga kankanen digitay adday blue zones. Nga iti panagbiagda ket atidog. They live in centuries, 100 years. Katagyaman tayo,
Taday jay 5 ang nakita nga blue zones throughout the world. Maysa ije Lumalinda, California, a community of Seventh-day Adventists. Nga dayjay lifestyle iti Seventh-day Adventist nga naipuon, founded kakabsat, ije principle nga inted ni Apo Diyos nga panagtaraon ije Eden, is proving everyone nga dayjay ket mangted iti salunat kadigitan na ni Apo Diyos. Di kadwa nga bendisyon, restored relationship. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Naadal tayo kakabsat, nga iti karnero by nature ket kayat na iti sumina. Naadal tayo nga dayjay pastor by His nature, God is love. Sapulen na dayjay karnero nga nayawan, sinapul na ka. Ket idin ana sapulan na tayo, iti inaramid na, He restores my soul. Insubli na tayo kapsat, iti may isang estado nga arid na saan tayo pulos ang nagbasol. Nga intunno kitain na tayo iti Ama, God the Father. Saan nga dayjay ang naglabas a panagbiag tayo, not our past, no di iti kitain ti Ama, that righteous life of His Son, nga isu itin inkawes na kadatayo. He covered us with the righteousness of Christ. Ket intun no kasjay ti inaramid iti Diyos. He restores my soul. Nagbalin tayo, na kunanan ni Pablo, iti nga isang addaken Kristo, isu baro a parswa. Dagiti naglabas a bambanag, nalipatanen. Everything has become new. Mikatlo kakabsat, nga bendisyon, nga ited ni Jehovah Rohi, ited na kadatayo, iti may sa panagbiag, a secured life. Life without fear. In kanta ni Ari David, "Yea, do I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Your rod and your staff, they comfort me." Intunno magnatayo kapsat, literally or figuratively, ijay valley of the shadow of death. Saan tayo itong agbuteng? Tapay, dayjay a pastor ni Jehovah Rohi, nagnamit ijay. He needed to walk through the valley of the shadow of death. He needed to die, tapno sikak ti siya maisalakan. Ket intun no makita tayo nga dayjay a pastor, nga inted na itibiyag na tapno sika ken siyak a karnero na ket agbiag. Mapukaw dayjay panagbuteng, maikat dayjay panagamak. Tamakita tayo, di pastor tayo. Ni kapat nga bendisyon, a prosperous life. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runneth over. Amo tayo kakabsat, nga iti panakirelasyon tayo ken ni Apo Diyos. Ited ni Apo Diyos dagiti amin a kasapulan tayo. Adda iti sakit kakabsat, iti karnero. Sakit ko, sakit mo. Isu dayjay sakit iti covetousness. Kinaimot, kinasya. Tapno maagasan dayjay asakit
tayo. Dito nga Diyos nga mangmangted kadagiti bendisyon akasapulan to. Formulated nang ited kakabsat iti maysa nga formula. Anya dayjay nga formula? It is tithing. Dayjay pa nang isubli iti apagkapullo. Taintun kakabsat no mabigbig tayo nga ti Diyos isu iti nagapuan iti amin. Ngem iti dawdawaten na laeng ket apagkapullo. May sa apaset kadagiti sangapulo nga inted na nga bendisyon. Dayjay ket mangted to met laeng kadatayon. Dayjay spiritu iti panagtalag. Espiritu iti panagyaman. No dadto makakabsat, adu digitay ma-encounter ko kunal. Pastor, nagriga met iti mangited, mangisubli iti apagkapullo. Taapay, their tithe is very, very big. Dakkel a kandidat. Amuyo, siguro no, amangted ka lang ti apagkapullo ko sa nga pulo nga pesos, dahil ka lang nga kwenta eh. Ngamnod di sa nga pulo nga pesos, nagbaling nga sa nga ribo. Agpanuno ka. Ngamnod di sa nga ribo, nagbaling kakabsat nga 10,000, 50,000, when 100,000. The rise is a problem. Ngem ni Apo Diyos, itiin ka rin na. Nga intong isubli tayo, dahil matalat nga apagkapulong. Padasen na, kunana. Tadyak tulukatan, dagiti bintana iti langit. Ket ibuyat kunto dagiti bendisyon, kanyam amatalek. Kadagiti amin amatalek nga anak na. Kasano nga matalek? Wen agtalek ka ken ni Apo Diyos. Gapu ka dayjay panagtalek mo. Kunana ni Apo Diyos, nga dayjay bendisyon nga ited na, awan to iti maka laon. There will be no container big enough tapno urnungin na dayjay nga bendisyon. Iti may kalima kabsat nga bendisyon. The assurance of togetherness. Kunana ni Ari David, let's read all together. Psalm 23, verses 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. Verse 6. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. And the blessing number 5, the assurance of togetherness. And I shall dwell in the house of the Lord forever. Kabayatan kakabsat nga adda tayo pay laeng dito'y lubong. Sakbay na tayo nga iyawid ni Apo Jesus, ijay langit nga isunti na isagana nga pagawidan tayo maamin. Denggan nyo, diyaing kantanin ni Ari David, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Look at the picture. Adadtoy de Pastor. JEHOVAH ROHI.
ni Apo Jesus. Adadtoy DJ karnero. Intunuday jay a pastor, ket idalan na iti panagbiag daytoy a karnero. Ket daytoy a karnero sumurot kaday jay nga pastor. Adda iti sumursurot ken kuana. Anya day jay sumursurot. Kinaimbag, kinaman nga asi. Goodness and mercy shall follow me. Sa di numan apapananday jay nga karnero. Tasi kaday jay karnero kapsat. Sa di numan apapanam. God's mercy is following you. Sa di numan ti papanam kapsat ko. God's goodness is following you. Anya iti kunanan ni Ari David, all the days of my life. Dukit kita ngarod iti panagbiag ko. And I am already 73 years old. Praise the Lord. Kit into no umayng tawen, iti bulan iti January 23. I will be 74, God willing. Dayjay kakabsat iti inbaga ni Apo Diyo, ni Ari David, all the days of my life. Padasag kakabsat nga mangalay iti papel. I have my notebook and I have my ball pen. Tapno na naka 74 years old. Times 365 days in 1 year. 20 carry 2, 26 carry 2, 12, 14. I'm actually doing the computation. 35 carry 3, 42, 45 carry 4, 21, 24. Mano total na 0, 1, 0, 1, 6. Total na. Numadanon ko yung birthday ngayon baga. Kuna na kit. For 26,010 days. Kuna na. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. I advise you, do the same. Get a calculator. Wino da di inaramid ko. Get a ball pen. Get a paper. And then, bilangan, know the number of days that you are living right now. What happened? What happened? Siyak, ito tayo kung computing kakabsat. And you saw me actually computing 26,010 days. My hand was trembling. My heart was overflowing with joy and gratitude. Tapay, kasjay gayam ti kapaot na tatikunanan ni Ari David shall follow me all the days of my life. Saan nagpatingga kabsat? Tatinbaga na ni Ari David, and I will dwell in the house of the Lord from earth. Inadal tayo yung 3 stages of salvation. Justification, sanctification, then glorification. Intunumay ni Apo Jesus iti may kadwa. Iyawid na ka. Iyawid na. Iyawid na. Amin nga karnero na. Digitan na. Daytoy apaset nga inkanta ni Ari David will become a reality. And I will dwell in the house of the Lord forever.
Alag manin, dito'y nagkompyuta. It's no longer 26,010 days. No. It will be forever. And forever is a long, long time. Have you ever thought nga dayjay nga goodness, dayjay nga mercy ni Jehovah Rohi, ket inaldaw, daily, every day of your life, ititid na. Daytoy a panagbiag, it's only a 4 days paraman. It's only a 4 days. Kadayjay nga panagbiag, nga itid na ken ka iti agnanayon. But there must be one condition. Sika nga karnero, masapul asumurot kadayjay a pastor. Look at the shepherd. Focus on the shepherd. Do not allow anything to come in between you and the shepherd. How long is forever? How long is forever? Adda kanu kakabsat iti maysang agtutubo. He went to an elderly, Ilida, daytoy iti ay banda kakabsat, the philosopher, iti masirib Ilida. Napanday ito agtutubo ket kunana, Sir, kunana, I have a question for you. Anya di question mo kunana dayto yung philosopher. How long is forever? How long is eternity? Kunana dayjay nga philosopher. At dalang iti duang iparamid ko ken ka. Number 1, go to all trees iti lubong. Bilangem nga saggaysaen dagiti bulongda. Numalpas ka, apan kanto ka dagiti amin nga igid iti baybay, diti lubong. Bilangem met iti binukkel iti darat iti igid ti baybay. And then the philosopher said, when you have done these 2 things, agrugi kanto paylaeng kadayjay nga agnanayon. How long? It's too long. It's too long that it is useless to count. That eternity, kas dayjay inararamid ni Jehovah Jireh, iti inaldaw-aldaw a panagbiag mo. Ti panagbiag ko, 26,010 days. Inpasurot na. I'll repeat, inpasurot na. Anya, His goodness, His mercy, nga itid na ken ka. Kabayatan kakabsat, look at my finger. Kabayatan nga daytoy a pastor, suruten daytoy nga karnero. Ipasurot ni Apo Diyos, dayjay kinaimbag na. Ipasurot ni Apo Diyos, dayjay nga kinamanang asin. Can you ask for more? Anya iti masapul kakabsat nga aramiden. Masapul nga mo tayo. Daytoy nga Jehovah Rohi, adda iti inaramid na. In the 1 Timothy chapter 2 verses 5 and 6, in surat ni Pablo, for there is one God
one mediator between God and men, the man, Jesus Christ, who gave himself a ransom for all. Amuyo da sa unga ransom. Panang tubos, panang bayan. Apay nga binayadan na. Anya binayadan na. Idi nga nagbasol iti tao kabsat. He became a captive ti kabusor nga ni Satanas. Ni Satanas kuna natapno daytoy a tao nga nagbasol ket matay. Roma 3:23, amin ket nagbasol. Roma 6:23, ket isupapak ti basol ket isu ni patay. Ngem daytoy nga Jehovah Rohi, He gave Himself inted na iti bagina. Akas ramsom, bayad, tapno sika, ken siya, ken amin nga nagbasol, ket maisalakan. He did it. 100% He did it. Idi nga inted na iti bagina, idi nga inted na iti biyag na, idi anatay, the demand of the enemy was fulfilled. Ket dayjay nga ipapatay, dayjay nga Jehovah Rohi. Binayadan na, dayjay ipapatay mo. Ket dayjay abiyag ni Jehovah Rohi. Inted na meten nga isu iti biyag mo. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Nga sa sino man amamati ken kuana, saan amapukaw, nudiket at dabiyag na nga agnanayong. Agsipod na binayadan ni Apo Jesus, dayjay ramson, ket sinubot na ka. Anya iti masapul nga aramiden tayo. Umuna, disumbat kakabsat ni Pedro, idi sinalutsod da. Iji aramid 2:38. Acts chapter 2 verse 38. Repent and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin. Pat-check kabsat ko nga sika nagbabawi ka. Pat-check kabsat ko nga sika ket nabautisaran. Inaramid mong dahi umununa nga requirement tapno dahi sagot iti pannakaisalakan ket adaken ka. Sa imbaga ni Apo Jesus iti Matthew 28:20, teaching them to observe all things that I have commanded you. Idinabautisaran ka, masapul a dumakkel ka, masapul a manorture ka, masapul nga agtultuloy dahi relasyon mo ken ni Jehovah Jireh. Denggem dahi kunana ni Apo Jesus. Iti Marcos 16:16, he who believes and is baptized will be saved, but he who does not believe is condemned. Agyaman na, namati ka, agyaman na, nabautisaran kan, naisalakan kan, kapsat ko. Dayjay iti kayat ni Jehovah Rohi nga sika ken isuna nga karnero will be together starting now until eternity. Nabindisyonan ka, babaen ken ni Jehovah Rohi. Honestly, I will confess, I had been so blessed
studying about JEHOVAH ROHI. Kada iti 4 episodes tayo. At kakabsat iti dakkel nga theater iti London. Idi nalpas di presentation, nangayab DJ Masters of Ceremony, DJ MC. Inayaban na DJ may isang kalalaingan nga orator in the audience. Idinapan DJ orator. Inayaban na may iti may isang lakay nga trabahador, wino minister ni Apo Jesus. Ay pastor. Nakatader digiti dua. The orator was neatly dressed. Daytoy met veteran nga pastor was also dressed neatly. Kuna na JMC, I want you to recite Psalm 23. Idi kakabsat nga DJ orator ket in Rugina. The Lord is my shepherd, I shall not want. Linipas na. And I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. There was a round of applause, a standing ovation. Nga mangted iti pamadayaw kada ito nga orator. Idin nga sinublat day retired nga pastor. In a trembling voice, he also repeated Psalm 23 verses 1 to 6. The Lord is my shepherd, I shall not want. And I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Idinalpas daytoy nga veteran pastor. The theater was so quiet. There were tears running in the eyes of the audience. There was one question that was asked. What made the difference? What made the difference? It is sumbat. The orator know the psalm, but the minister knew the shepherd. Iti kararag ko kakabsat. Saan tayo laeng ko mga ikasaba iti Psalm 23 verses 1 to 6. No di ket di, adda kumaday di personal anadekdeket iti pannakaammo tayo ken ni JEHOVAH ROHI. Ay ayaten na ka, daytoy nga pastor ni Apo Jesus. Inted na iti biyag na nga agpaiken ka. Insagana na digiti amin ang kasapulang. Tapno ti inaldaw-aldaw saan kang aglangan kadadya kinaimbag, kadadya kinamanagayat ni Apo Diyos ken ka. Inted na ken ka itinamnama. That blessed hope nga kadwa na kanto ije langit. Tan naisaganan dadya pagtaingam, ta isu iti inkarina. Agkadwa kayton, iti agnanayon nga awan tinggana. This is the reason why I love JEHOVAH ROHI. The Lord is my shepherd. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami Ama, ti ayat ken ti imbag mo. Agyaman kami Ama, tainted mo iti anak mo, nga ni Apo mi nga Jesus, nga isuna iti pastor ni. Inayat na kami, sinapul na kami, inted na iti biyag na, tapno maisalakan kami. Agyaman kami Ama, tinamnama,
nga mabiiten ket agawid kami tun itapagaryam. Ngayon sa ganam nga agpay kada kami. Bendisyonam di kiti kakabsat, nga kaduami o Diyos nga nagadal di saom. Maipasagapsep kuma iti kinapudno, nga mabalin mi nga agtalek. Ken ni Apo mi nga Jesus, isuna iti mangibabaet, kanyami iti napateg man nakabalin amin na parabor na ayat nga turunom. Agyaman kami, taumay to ket agsubling umalaan na kami. Agyaman kami o Diyos, tadigitoy nga dawat mi ket sinungbatang, tadinawat mi tinagan na po mesos. Amen. Kinamen. Nalpas tayon kakabsat, iti maysa nga nagan ni Jehovah Rohi. Into numay nga lawas, adlan tumanen iti sabali nga nagan na, nga adalen tayo. Imbag nga aldaw yung amin kakabsat. God is good all the time. Ay-ayaten na kayo na po Diyos, ket ay-ayaten na kayo may.